for the creator.
With a social distancing, on a mis this space avec un morceau, mais qui peut pas faire là. Tu. Quand tu vois là, quand tu fais la section pour dire, on va réviser par le pouvoir. Amen.
Aiba ya tumele. Tukupa utwela maskani. Obani nitwela kale leka nalembelwa. Ivoice yake nje ngeka nomzimba wakhe. Le amohelele kusololisiwe. Ngangile emhlabeni wesikuzi terrorist. Ibisa lokho ngubani ile facility leyo. Ubiza haja hoyo lo mhlaba siphila kuwo. Obani hayibo ukena ke hona le possibility ya ho ka atwa ukena. Manje ngisonto ipossibility ikhulu ikho. Imba hole le facility kuphela kawusa. Mawusemhlabeni uphila nje unaphakathi. Buka ke dipesanile. Kuna nje ingwathina kaMahubo. Pesaleme ya 16. 16. Rebana timana ile ngofela. Safuna nje ibesi beyodwa. Verse ya borobedi. Verse 8. Buka ke dipesaleme Incwadi yaMahubo 16. Rebana timana ile ngofela. Safuna nje ibesi beyodwa kha. Ya borobedi. Sehlosa ditaba se baleka. Modimo o tseba go phedisa motho bohloko le lefu. 8. Ke beile Jehova pele ka mehla nkeke ka senyeha hobane Jehova o hlaboleng la ka le. Haeba hona le tshwene ka poe nngwe ka re balla yona. Isizulu ifundeka kahle uMahubo 16 ivesi yesishiyagalombili. Ngimbeke uJehova njalo phambi kwami
ngokuba ungakwesokunene sami angiyi kuzanyazanyisa. Amen. Amen. Answer ni jwalo ala ko beso remekele hoti. Wa ba modimo wa bontaka rona. O modimo wa batswadi ba rona. O modimo wa rona. O modimo wa bana ba rona. O modimo wa ditloholo tsa rona. Modimo bula mahala beraka. Bula le lelaka. Nna ke etsa mosebetsi fela. Wena thathwe be ha. Ka hona modimo re a tlamela. A mantswe a tla hoba. A dule dipelong, a di fodise, a Jesu Kriste morena wa rona. Re ka di ka buka eo le badileng. Ke buka ya dipesane. Batsebi kapa ditsebi tsa Bebele di re dipesane ke dipina tse neng di binwa ke batho ba neng ba le mo tsietsing. Mme pesane kaofela ha tsona di 150 empa di na le dikarolo e le hore di hlahang. Ho na le dipesane tsa ho lla, ho na le dipesane tsa ho leboha, ho na le dipesane tsa ho botsa, ho na le dipesane tsa ho se utlwisise, ho na le dipesane tsa mahalete, dipesane tseo motho itse ha shebana le a bona ho di fully shebana le yaba o bua mantswe ka mantswe a mang haeba e le dipina ebile re lefatsheng la pina ka mantswe a mang ha re dumellane di-diski di 5 mara di-track di 150 so re dutse disk number 1 ho tloha pesalemeng ya pele ho fihlela pesalemeng 41 16 o bua mantswe a ke beile modimo lehlakoreng la ka le letona mme ha ke na sesenyeha. So ka mantswe a mang ha re bue mantswe ao ona re tsedisanang na le wena nkeke a sesenyeha. Kamanye amazwe kuchaza ukuthi noma ndingagula noma ndakubhekwa noma kwenzeka ntoni andisoze ndandakaziswa. Sinabantu abanemali ukuba noma baseba ngawe uyanyangaza esontweni. Rina le batho ba senang bebung abantwana bawuhambi okanye mhlawumbe bawuthula watuha wanga andisoze ndanyakaziswa. St. Jacobs barolisi serolisi walletho kaofela hana asisoze sanyakaziswa. Ha ke bua le moefangedi kwanetso ke mo founela kwana ke lo hila nna le wena ke rona di-engine tsa St. Jacobs. Haeba ho lla nna le wena phutheho e tlo laka mena tia o itse o bitsitswe ka mantswe a mabitso ya hao e tla testiwa kotsing asoze sa nyakaziswa. Haeba mohlomong motho ya dulang a sena bebo kajeno thola e U-turn ya sefapano moo o kekeng wa tsitsimbuwa teng. Haeba o utlwisisa mongodi wa dipesane 78 e ngotswe ke Davida, 28 e ngotswe ke bana ba Kora, the rest unknown. Ke ka hona ha o di bala
Ingakho mawusifuna. Tse ding tsa tsona moruti wa ka ha di utlwisisehe. Ezinye ngiyakuzwisisa. O tlamehile o bale buka ya tshenyo Lero ufune incwadi yezambulo. hore o utlwisise dipesalete tse. Ukuthi uzwisise lamabhuku. Le ha ho ka etsahala Nanoma kwenzeka mosebetsi wa hao o fele, umsebenzi wakho uphele. o kulele lefu, Ulele nokufa. asoze sanyakaziswa. Ngeke nje. Every time ka 9 o'clock, Sonke isikhathi ngo-9. Sunday school nenithola Isunday school beyifika i-12 bamfumana sebuti. wathola khona. Every time ha re dutse moo le lelele, Bahleli nje nomama. ke ile ka mo interview. Uye nje wafaka nje interview kancane. Ke batla ho bona hore mo ke ikenyang teng ke ikenya bokae. Afuna uku-understand ukuthi lapha yakhona uya endaweni Ke enjani. dutse 2 or 3 years ke dula mo fatshe. Ahleli lapho phansi 3 years ago. Ke batla ho bona hore re ya kae. Afuna uku-understand ukuthi uhambo luyakuphi. Ho fihlela ke tla wena ke ya bona jwale. Afika ukuthi lapho hayi Mara sengi-understand. ntho ena e nkutlwisa bohloko e nngwe. Ke-one nje into emsukulu. Ke kene ke le mahatheng a lefu. Ungene nje abhekene nokufa. Ya ba bua mantswe a mang. Khuluma ngamanye amazwe. Haeba Modimo o beile moo, uNkulunkulu makabeke apha o tla etsa tsela ya hore o bone moo yang teng. uzoyenza indlela uyibone lapho uya khona. Tsamaya nene, Hamba mama, tsamaya. hamba mama. Empa ke na le tshepo. Unethemba. Mohlang moo re tla kopanya hanyane le batho. Haleluya. Ka mantswe a mang, Ngamanye amazwe kajeno le ha e matla, namhlanje masibane moruti wa ka ha mo bulela uyakuvulela manje bakusha kwakho. ka 2 minutes fela, Nge 2 minutes hobane re tsamaile ka terena le wena. sihambe ngesitimela. Asoze sa nyakaziswa. Ekekeni God bless the Lord. Alléluia. Haleluya. Ke nna sepela sena hobane ke sepela seo se se ratwa ke mme Masisi. Hobane le ho bo mama ho yebela ntshane. Ke ema ka mona ka pele ke le a proud product ya mme Masisi. Zima apha ndingaphambili ngokuba ndiphuma esandleni sakhe. Lentswe le re ho lehlohonolo wena ya itshepelang Jehova. Ilizwi lithi busisiwe wena uthemba uYehova. Hobane ya seemo se le jwang keke wa tsitsinyela. Ngoma imeko ngoba ingaba njani asiwo kwanjani. Lefu ha lena sememo. Ukuba akubenezwa. Empa ho na le mekete eo ho mme o tholang sememo teng. Ukho apho imicimbi lapho sokubiza khona ukuthi iza. Ha ke hopola morena Jesu a mmemiwa lenyalong. Bandikhumbula ukuthi uYesu wabizwa emshadweni. Ha fihla lenyalong o dula ka morao jwale ka motho e mong le e mong. Makafika emshadweni uhlala ngasemuva njengoba abanye. Lentswe le re ba ne ba le lenyalong ba ne ba ithola veini e neng e le monate. Ilizwi lithi bebamnandi banwabile banwabela ukusela iveni. Empa wa fihla nako eo veini e felang teng. Kwafika ixesha lokuba iveni iphele. Lentswe le re Maria mma Jesu o ne a le teng teng lenyalong. uMaria mama kaYesu bekakhona lapho emshadweni. Ha bona hore monate wa mokete wa fela. Akabona umandi womshado uyaphela. Hobane o tseba seo se behilweng ho morao wa hae le morena Jesu. Ukuthi unyana wakhe konke O tla ho yena o fihla wa mo nena. uzabuye uyamgomboza. O ngwanaka a tlo o etse kano. Uthi awuyenzi icebo. Batho ba re morena Jesu ha a tlela tseo. Bathi uYesu O akazelanga tjhenne ha ka tlela tseo. angizelanga lezo mama. Maria ba kgutla ho ya ho setjhaba. uMaria uyaphendula O ya ho monga mokete. uyala umnikazi umcimbi. O re a ke le etseng tsohle tseo a le bolellang tsona. Uthi khalisa konke lo wamxela. Ha o batla tokoloho ho modimo wa hao. Ufuna ukuhlambula O tlamehile ho etsa tsohle tseo a o laelang tsona. konke lo kwaxelela. Lentswe le re ka hara wa mokete Phakathi komcimbi ho ne ho na le dikgo tse tsheletseng. ngokuba-ke kwakunencwadi Tse ne di beilwe ka thoko tse ditshila. ezibeke sigcodile sibeke ngaphansi. Morena Jesu a re nkang dikgo tseo le di behe ka pelaka. Ngoba sihlale phambi kwam. Ha qeta hore di tshele metsi. Galela namanzi apha. Ba di tshela metsi.
metsi. ba tlalela amanzi. Ha qeta hore nka nkgolile ho mokete. Uthi thabathani le nto enikeza umnikazi umkhulu. Nna mokete o nka nkgo. Uyayithabatha. Ha latswa Makathi uyasela. o thola hore e fetile bene ya monate ho feta ena e fedileng. So kunomvili yomanje ukuchitha lokho khona. Batho Bayakhandela. so molaetsa ka go fetisa ka jeno ho lona. Uyezwa uloso kunikeza wona. Kore ha Jesu a kgonne ho fetola metsi beine ka hara nkgo e ditshila. Uyesu makakhona ukuphendula amanzi umvili phakathi A nketsa hore ebe monate ho feta beine ya pele. ukuthi bemnandi ukudlulela lapho Le sona seemo sena ha o tla kgona ho se fetola. uzawuphendula apha. Hore e tsebe hlolofatso ka hare ho lelapa la Tlou. Usiso phakathi kokuphumile. Ebe hlolofatso ka hare ho St. Jacob. Kube apha ecaweni esenjalo kube sibusiso. Modimo ho fetola seemo sefe kapa sefe. Uthixo uyaphendula nje usimeko siphi ngoba siphi. Ha o tshepile yena Mawuthemba uYehova. o keke wa sisiyeha. Awusoze wahlekaziswa. Le ha seemo se ka ba jwang. Noma umeko ngabanjani. Lentswe le re Ilizwi lithi Lazarus o nagata ke morena Jesu. uLazarus bakathanda uYesu. Ha itse a utlwa ka lefu la hae, a utlwa bohloko haholo. Ukuphupha kwakhe wadanduleka waba buhlungu. Le re Maria ha dutse le setjhaba se lla le yena. Maria makahlelele sizwe A utlwa bakhala. hore morena Jesu o sa fihlile. Wafa kuba uYesu sekakhona ufikile. Wa tloha o ya ho morena Jesu. Uyasuka uya kuYesu. Ha fihla ho yena hore nkabe o fihlile o sa le sampano le e ding ka bantsa phela. Umxelela ukuthi kuye ngabe wafika. Empa ke a tshepa hore ha so o le teng dintho tsohle di a loka. Ukoma ukhona into zonke ziyalunga. But my understanding ke hore ha Maria a tloha ka hare ho batho ba llang le yena ka hare ho lefu. Uqonda kwami ngoba Maria makaphuma phakathi kwalo. O ne a tseba hore ha ya ho morena Jesu Uyayazi ukuthi makaya kuYesu. o tloha lefung empa o ya bophelong. Jwale ka kgona hore le rona re tswe ka hare ho lefu. Re dule ho morena Jesu e leng yena bophelo. Hobane gore ke nna tsela nnete le bophelo. Ya dumelang ho nna. Le ha nama e ka shwa, empa moya ona wa dula o phela. There is a combination between motho ya phelang lefatsheng le Modimo. Wena phela emhlabeni noNkulunkulu wakho niyazizwa. Ke hore Modimo o entse tsohle tse mo lefatsheng. Uthixo wenze konke wasemhlabeni. But o di etsa a le hodimo mahodimo. Uyenza ke yasezulwini phezulu. Tsohle tsa phela empa a bona hore a etse Konke motho. kwenzakala kwaphila Ka sebopelo sa hae o etsa motho a le hodimo, o etsa a lefatshe, o etsa container. Ha qeta hobane motho ena mo etsa o molemo. O theoha lehodimo, mo theohela ho motho ena ya container. O fihla o budulela moya wa hae ka hare ho yena. There is a difference between dintho tse entsweng mo lefatsheng le motho. Hobane motho ke setshwantsho sa Modimo se leng mmele se sala mo lefatsheng, empa moya wona ke wa Modimo. Hobane Modimo o theohile lehodimo, a theohela lefatshe ho budulela moya wa hae ho motho. Jwale le ha nama e ka shwa, moya wona ka kwatso o phela, mme ba tlo o hashwa. Empa o fetole lengwelo le letle ka hare ho St. Jacob. Fetole lengwelo le letle ka hare ho Tlou, ka hare ho lelapa la hao hapa. O fetole lengwelo le letle. Ha le tshepetse yena, e ka kgona hore le fumane hlolofatso ho Modimo. Ho na le lentswe ho ba boma. Le re seemo sena sa hona jwale ke sa sebakanyana fela, empa hlolofatso di ya ka mehla. Hobane Modimo o fodisa maqeba ka hlohonolofatso ka Kreste Yesu. Oh, hallelujah. Amen, hallelujah. Le contrat Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Ke leboha ha ke tsebe le ba utlwile na ho madimabe wena ha ebe o no beile tshepo ya hao ho mamane o suthile. Now the question is o tlo tsitsinya o beile o tlo etsahalang ka wena ho
madimabe wena o no beile tshepo ya gago go mmema Tlou o suthile batswadi ba bona Majako now o tla semolo ha ebe tshepo ya gago e le go mamane ke se ho monga kereke mmema Tlou e ne le molebeledi wa kereke e ne se monga kereke now ka sena sebaka ne ke tlamehile go ke bitse wa Tlou now ntate Tlou ke tlo kopa sebedisana le Dr. Tlou ke tlo kopa fela nna le wena re sebetse fela ka 3 minutes sefela sa o qala ke kopa sefela sa ntate Ramahomane Hallelujah, hallelujah, Dimela. Hallelujah, hallelujah, ka sena sebaka Dr. ke kopa o meme ntangwana Tlou ne kopa barusi ba morena ke tlo ema mo kaofela ne ke kopa ha Dr. Tlou a bina sefela sa ntate Tlou barusi ba morena ke kopa mo sebakeng se
That's a nice part ahead. Before you ahead, yeah, everything is for us about this campaign now. It is that day, Bulelani, Musubara. Over to you. This is thee. Ilisa, Yabale. Ngithunyiwe Ngade kimurumba ukuthi ndithethele uba abuele abarolisi bomrena. sehlopha sena sa barolisi ba morena. Umama Mema bishop, umabishop mema bishop to. besihamba naye Re tsamaya le ena tseleng. besihamba naye endleleni bazali. Re tsamaya le ena tseleng batswadi. Kumnandi kunzima Ho le hotle ho le hobe. kodwa behlale nathi Fela o na tsantsana le rona. nokuba ngaba Le ha ka ba e, ubuninzi bethu le ha ka ba bo ngata ba rona. kusenzeka into yobana siphume endleleni Ho etsahale ho ba re tswe tseleng. engumntu omdala phakathi kwethu. E le motho ya le moholo ka hare ho rona. Andikhumbuli nelinye Ha ke hopole le le leng. isuku Letsatsi. apho khona ndimbona O ke mmone ephakamisa ilizwi. a phahamisa lentswe. Lo mama Mme o ubethembele kuye. o na tshepetse ho Jehova. Barolisi bamrena E barolisi ba morena nefamily yabathu le family ya ha Tlou.
insika iwile. Insika iwile. Insika iwile. Insika iwile. Iwa ngamaxesha Iwa ka dinako.